PTK yang bertugas hari ini di apotek ini. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau cari obat batuk. Untuk obat batuknya siapa yang minum? Saya sendiri. Kalau boleh tahu nama mbaknya siapa? Nama saya Rehan, Umurnya berapa? 20 tahun. Untuk batuknya sudah berapa lama mbak? Kurang lebih 3 hari. Untuk batuknya itu apakah dia batuk kering atau berdahak? Berdahak tapi sedikit. Apakah mbak sebelumnya ada pernah minum obat? Kemarin saya mencoba untuk rebusan jahe. Air rebusan jahenya apakah ada kurang sakit atau tidak? Nggak ada, Mbak. Apakah mbak Rehan ada penyakit sebelumnya? Nggak ada. Untuk batuknya ini apakah mbak mengonsumsi gorengan atau yang berminyak-minyak? Kemarin saya makan gorengan tapi sedikit. Terus apakah mbak ada alergi obat? Nggak ada. Tunggu sebentar ya mbak, saya siapkan obatnya. Di sini mbak untuk batuk berdahaknya ada obat tablet dan obat sirup. Mbak Rehan lebih nyaman minum yang tablet atau yang sirup? Yang sirup, Mbak. Baik, ini saya simpan dulu. Untuk yang sirupnya kami ada Siladex sama yang formula 44. Mbak Rehan mau yang mana? Boleh saya tahu perbedaan dari kedua obat ini, Mbak? Sebenarnya nggak ada bedanya sih mbak, sama-sama aja, sama-sama mengandung proteksi. Yang Siladex ini harganya 16.000, yang Fix Formula 44 ini harganya 45.000. Jadi Mbak Rehan mau yang mana? Saya mau yang Siladex aja, Mbak. Oke, yang lebih murah. Ini obat batuknya yaitu Siladex. Ini diminum 3 kali sehari sesudah makan. Untuk minumnya ini 1 sendok dengan ukuran 5 ml. Ini bisa menggunakan sendok makan. Ini efek sampingnya ini bisa untuk mual sama muntah. Terus untuk penyimpanan obatnya bisa disimpan di suhu ruang, artinya bisa di suhu ruang teduh. Yang penting tidak terkena paparan sinar matahari langsung. Apakah Mbak Rehan ada pertanyaan? Nggak ada, Mbak. Kalau nggak ada, apa bisa Mbak Rehan jelasin ulang? Bisa. Obat ini diminum 3 kali sehari setelah makan dari satu. Kayak Mbak Rehan, untuk menghindari batuk berdahak itu kurangin mengkonsumsi gorengan, hindari makanan yang berminyak, jangan minum es, dan memperbanyak minum air hangat. Mbak Rehan bilang tadi sempat minum air rebusan jahe, itu bisa dilanjutkan. Tapi untuk minum ini Mbak bisa minum misalnya Mbak minumnya dari jam 6, terus Mbak bisa minum air rebusan jahe itu sekitar setelah 1 jam, dari jam 7 atau jam 8. Terus ini diminumnya 3 kali sehari setiap 8 jam sekali, misalnya dari jam 6 pagi, terus setelah itu diminum nanti jam 2 siang, setelah itu diminum sebelum tidur jam 10 malam. Misalnya kalau Mbak Rehan lupa minumnya di jam 6, Mbak Rehan minumnya di jam 7 atau jam 8, itu nggak apa-apa, itu dilanjutkan aja. Yang penting Mbak minum obat nantinya itu setiap 8 jam sekali. Itulah penggunaannya. Ada yang ditanyakan lagi? Nggak ada, Mbak. Baik, ini obatnya.